Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, ha lehˬ chehˇ-aw laˇ, chehˇ sha chehˇ-aw laˇ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ awˬ to ha lehˬ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, awˬ yanˇ piˇ leh law nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, awˬ lawn peuˬ awˬ pon uiˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui, ngaˬ hui chi beuꞈ co-e chehˇ ve cawˬ ve awˬ htaiꞈ mvuh la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ htaiꞈ mvuh la chehˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve lehˬ, phone awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo nyi a nyi le, chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'o phone hk'aˬ nyiˇ shiˍ cawˬ ve mehˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lo k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ phone nyiˇ shiˍ shehˆ shiˍ chi hk'e te yehˇ puiˉ ve le. Chi htaꞈ pa taw, phone te caˉ te leh g'a ve awˬ tawꞈ ma kaꞈ cawˬ ve law mehˍ. Aˬ ma k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui ve phone chi ve awˬ hk'e, ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a ve awˬ g'euˆ teˇ hpaˍ le, maˇ mawˬ g'a ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ ngaˬ hui awˬ paˇ lo cawˬ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ te puiˉ ve mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ law k'o kaꞈ, uˉ geh paˇ lo tehˬ zuhꞈ puiˉ ve, teˇ yehˬ le le chi beuꞈ Wi-Fi kaꞈ keu taˍ ve pa taw, 24 naˍ riˍ Wi-Fi hpaw teh ve, 24 naˍ riˍ phone hpaw teh ve teˇ hpaˍ te puiˉ ve yoˬ le. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ miˍ caˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, ngaˬ hui maˇ mawˬ g'a ve le, awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ-aw law mehˍ. Awˬ hkawˇ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui uˉ nuˍ nehˆ hk'aw awˬ caˆ le, uˉ nuˍ nehˆ hk'aw kaꞈ loꞈ-e ve, ngaˬ hui naˍ paw hk'aw loꞈ-e ve, yawˇ ve awˬ hkawˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ to hk'aw loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tawꞈ ma hpehꞈ puiˉ ve law mehˍ. Awˬ tawꞈ ma hpehꞈ puiˉ ve law mehˍ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ-e law k'o kaꞈ, hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ tuˬ awˬ pon, aˬ miˍ teˇ hpaˍ hoˆ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve law le. Aˬ miˍ te caˉ te leh g'a ve awˬ tawꞈ ma kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ law mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve aˬ miˍ awˬ g'euˆ te caˉ te leh g'a ve awˬ tawꞈ ma chi kaꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve law. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a chehˇ ve awˬ tawꞈ ma yawˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui aˬ miˍ maˇ yehˇ law k'o hk'a dehꞈ hoˆ pehˍ taˍ. Hk'e k'o zuhꞈ-e law k'o kaꞈ aˬ miˍ hk'a dehꞈ hoˆ. Phone k'oˆ law k'o kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ lo taˇ teh zuhꞈ le, ngaˬ hui leh ngaˇ peˍ hk'e vuiˇ ve awˬ ti lo tehꞈ k'oˆ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi cehˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui-oˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve, awˬ pfuhˍ awˬ pi hpehꞈ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ chehˇ puiˉ k'o yaˍ piˇ k'oˆ leh, phone nyi tcuh ve kaꞈ ngaˬ hui lehˬ te puiˉ ve yoˬ le. Chi ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ te cawˇ teh teh ve law le. Ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ puiˉ-a k'oˆ leh phone piˇ ve lehˬ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ te luˬ chehˇ ve, te k'aˍ chehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ maˇ nyi maˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ pawˆ nyi ve htaꞈ 5 miˬniꞈ laˇ, 10 miˬniꞈ laˇ, chi hk'e awˬ yanˇ piˇ leh chaw mawˇ kaꞈ teˇ geh nyi tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi hui htaꞈ kaꞈ ngaˬ g'a g'aw taˍ ve hk'e le k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.